Siema, tu wahacz. Mocno specyficznie prezentuje się Hyundai Kona drugiej generacji, ale jeśli spojrzymy na to, co znajduje się powiedzmy wewnątrz karoserii, to możemy mówić o kontrastowym aucie pod kątem charakteru. Przyjrzyjmy się bliżej temu modelowi na przykładzie rozsądnej konfiguracji, to znaczy w wersji Executive, a także z benzyną 1.0 120 koni i manualem. Pierwsza generacja Hyundai Kona pojawiła się 6 lat temu i już wtedy była autem, które nie było projektowane tak, aby wzbudzać umiarkowane emocje swoim wyglądem. W porównaniu jednak z drugim wcieleniem Kony, pierwowzór jawi się już jako dosyć zachowawczo narysowane auto, bo tym razem Hyundai poszedł na całego i zwłaszcza mówię tutaj o przedniej części nadwozia, chociaż tył z nawiązującym do frontu paskiem też jest oryginalny, a całość utrzymana w tym stylu tworzy naprawdę ciekawy efekt, to znaczy taki, który jak sądzę albo komuś się zdecydowanie spodoba, albo nie. Odbiór nadwozia zależy też w zauważalnym stopniu moim zdaniem od doposażenia, bo w testowanym Executive dostaje się wyglądające trochę zbyt standardowo jak na taką bryłę srebrne, 17-calowe felgi, a darmowego koloru lakieru Mirage Green nie postrzegam jako najładniejszego, bo jest mdły w porównaniu z kosztującymi 2500 zł metalikami lub perłowymi. Już bez względu na wersję wyposażeniową, na nadkolach zastosowano moim zdaniem za duże czarne wstawki. Analizując to auto z zewnątrz, warto jeszcze zaznaczyć, że nowa Kona urosła względem poprzednika, bo z 420 cm długości zrobiło się 435, zapewne dlatego, aby konkretniej odróżnić ten model od mającego 418 cm Bayona. We wnętrzu za to w przypadku Kony mamy do czynienia ze znacznie bardziej przyziemnym podejściem, chociaż obłościami kabina ta nawiązuje do stylu nadwozia i wygląda moim zdaniem zdecydowanie bardziej elegancko niż kokpit pierwszej generacji. Wspominana przyziemność wynika tutaj jednak głównie nie z designu, a sposobu obsługi. Ponieważ w tej kwestii Hyundai nie eksperymentował i postawił na fizyczne elementy sterujące, na tunelu środkowym jest ich trochę do podgrzewania różnych rzeczy, zmiany trybów jazdy czy zarządzania asystentami parkowania. Powyżej jest w pełni fizyczny panel klimatyzacji, bardzo wygodnie zaprojektowany, przejrzyście, z dużymi przyciskami. Jeszcze wyżej jest kolejny rząd przycisków do przełączania się po najważniejszych modułach w systemie inforozrywki, zmiana muzyki, przybliżanie, oddalanie mapy. Brawa dla producenta za takie podejście. Jeśli chodzi o możliwości ładowania urządzeń w samochodzie, to z przodu mamy matę indukcyjną, złącze 12V oraz dwa porty USB. Ten ma ciekawą funkcjonalność, ponieważ może albo tylko ładować, albo może również przesyłać dane i można sobie to przełączać wedle zapotrzebowania. Z tyłu mamy kolejne dwa USB, wszystkie na pokładzie są w standardzie C, przy aż 4 portach, jedno archiwalnie w standardzie USB-A mogłoby moim zdaniem być. Wspominany system inforozrywki zyskał nowe oprogramowanie, które widać, że bazuje na tym, co było dotychczas, ale całość została znacznie dopracowana i usprawniona. Chociażby mamy bardziej informacyjny ekran domowy z możliwością personalizacji, powiększone ikonki, pozostałe sprawdzone rozwiązania, jak chociażby możliwość dzielenia w ten sposób ekranu pomiędzy różne funkcje i działa to nie tylko w przypadku nawigacji, ale na przykład jak się wejdzie w system audio, to też można sobie tutaj wyświetlić mapę. Bardzo wygodna rzecz, też jest belka tak smartfonowo wysuwana od góry z różnymi przełącznikami, ustawienia. Tutaj sporo rzeczy można dostroić związanych z działaniem samochodu, ale nie ma z tym większych problemów, ponieważ ekran ma 12,3 cala, jest panoramiczny, te nadrzędne kategorie pozostają, więc można sobie to wszystko łatwo tutaj poustawiać wedle swoich preferencji. Jest bardzo dobra reakcja na dotyk, bezprzewodowa integracja z Android Auto i Apple CarPlay. Bardzo fajna rzecz. Nie podoba mi się w nim tylko to, że mapa w motywie ciemnym jest mało kontrastowa i jak się jedzie, ten tryb ciemny preferuję tutaj. Ciężko jest czasami dostrzec, co się dzieje, zwłaszcza gdy ten widok jest na tym ekranie głównym. Powinno być to lepiej zaprojektowane, poza tym zastrzeżeń nie mam. A niestety wybierając nawet jasny widok na tym wspominanym ekranie domowym, mapa wciąż jest ciemna, dopiero trzeba ją odpalić pełnoekranowo, aby była jasna. Ten wyświetlacz występuje w Konie zawsze w standardzie, a aby mieć taki sam rozmiarowo ekran na zestawie wskaźników, trzeba dorzucić pakiet Tech do wersji Executive. W wyższych odmianach jest on w standardzie. Pod kątem funkcjonalności mamy tutaj standardowe Hyundaiowe podejście, to znaczy możliwość modyfikacji tego, co będzie po środku, pomiędzy wirtualnymi tarczami i to by było na tyle. Są przejrzyście podane wskazania dotyczące spalania, informacje z nawigacji, ale bez możliwości wyświetlania mapy i to by było właściwie tyle, czyli jak na w pełni elektroniczne rozwiązanie, skromny zestaw, ale wszystko co niezbędne do jazdy informacyjnie jest.
Na zegarach wyświetlać się mogą też obrazy z kamer w lusterkach, dzięki którym łatwo można ocenić, czy przy zmianie pasa jakiś inny pojazd znajduje się w martwym polu, czy też nie. Ten asystent jest moim zdaniem świetny i bardzo pozytywnie wpływa na bezpieczeństwo. Ten element przy zestawie wskaźników, którego światełek nie widać gołym okiem, służy do monitoringu utrzymania uwagi kierowcy i bywa on dosyć restrykcyjny, to znaczy zdarzały się sytuacje, gdy po chwilowym spojrzeniu na zegary czy ekran z nawigacją pikało już ostrzeżenie. Dodatkowo samochód ma inteligentnego asystenta prędkości, który też pika przy każdej zmianie limitu, który zarejestruje i po przekroczeniu go już o drobne wartości i jak na rozwiązanie tego typu przystało, czasami jest omylny przy naszym odwoływaniu limitów przez skrzyżowania czy różnych mniej czytelnie ustawionych znakach. Te funkcje są wymuszone przez Unię Europejską i nie jest to wina Hyundai'a, ale fakt zostaje, że to pikanie jest nieraz dezorientujące i dokucza, nawet jak jeździ się przepisowo, a asystenta prędkości trzeba wyłączać każdorazowo i trzeba do tego wchodzić do menu. Dodatkowo w Konie mamy asystenta utrzymania pasa ruchu, który całkiem mocno sam koryguje położenie kierownicy i walka z nim jest irytująca, bo czasami wkracza zupełnie niepotrzebnie, a na wąskich drogach, gdy się kogoś mija i trzeba zbliżyć się bardzo do krawędzi, jego nieoczekiwane próby odbicia do środka z bezpieczeństwem nie mają wiele wspólnego. Asystenta pasa ruchu można łatwo wyłączyć przyciskiem na kierownicy. Mamy w jego sąsiedztwie sekcję do sterowania aktywnym tempomatem. Tutaj obsługuje się elektroniczne zegary. Z lewej strony jest sterowanie multimediami, odbiór, odrzucanie połączeń, programowalny przycisk. Moim zdaniem jest całość wzorowo rozmieszczona pod kątem ergonomii. Ten programowalny przycisk ma różne funkcje, wliczając w to wejście do ustawień wspomagania kierowcy, dzięki czemu można mniej się naklikać, aby wyłączyć asystenta prędkości. Kierownica swoją drogą jest specyficznie zaprojektowana, ponieważ na górze jest ona całkiem gruba i swoją drogą pokryta miłą w dotyku skórą, a na dole wyraźnie się spłaszcza i robi się cieńsza. Nie wiem za bardzo, czemu tak to zostało zaprojektowane, wygląda to dziwnie, ale na ergonomię nie wpływa ani na plus, ani na minus. Kończąc omawianie tej części samochodu, jeszcze dopowiem, że wbrew temu, co może sugerować zastosowany materiał, tutaj nie ma głośnika. Głośniki z przodu są w słupkach oraz w drzwiach. Ten element, poza jakimś tam walorem estetycznym, nie pełni żadnej innej funkcji. Aby mieć na pokładzie obraz z kamer wyświetlany na zegarach wraz z kamerami 360 stopni na parkingi, elektryką klapy bagażnika i dodatkowymi czujnikami parkowania z asystentem unikania kolizji przy cofaniu, należy do wersji Executive zamówić pakiet Tech za 4500 zł. Dodając do tego skupiający się na oświetleniu pakiet Design za taką samą kwotę, dostaje się w Konie w wersji Executive moim zdaniem naprawdę dobry i wystarczający poziom wyposażenia jak na takiego crossovera i przyznam, że jak patrzyłem na cennik droższych wersji, to osobiście nie czułbym potrzeby dopłacania w nich za bariery pokroju elektryki foteli czy skórzanej tapicerki. Jednocześnie, gdybym skusił się na wersję Executive, to przynajmniej opcjonalny pakiet Tech na pewno bym dorzucił, bo zawiera on samoprzydatne w długim okresie wyposażenie. Kona swój rozsądek zawdzięcza nie tylko pomysłowi na wnętrze, ale również konstrukcji cennika, gdzie wciąż można znaleźć tańsze jednostki niezelektryfikowane, takie jak propozycja z egzemplarza testowego. Dla chętnych czekają też automatyczne skrzynie biegów, niestety drogie, bo za 10 000 złotych ekstra. Jest też mocniejsza benzyna 1.6 198 koni mechanicznych z napędem na przód albo na obie osie, hybryda oraz wariant elektryczny, więc każdy w zależności od potrzeb i zasobności portfela powinien znaleźć propozycję odpowiednią dla siebie. Mówienie o zasobności portfela jest zasadne, bo cennik Kony, nawet nie uwzględniając elektryka, jest rozciągnięty od 113 400 zł do ponad 180 000 za topowego benzyniaka, a egzemplarz testowy kosztował około 132 000 zł. Decydując się na dokładnie taką konfigurację jak prezentuje, tylko z automatem zamiast manualem, można mieć Konę również za 1719 zł netto miesięcznie w leasingu operacyjnym partnera Wahacz TV firmy Carlis Polska. Taką ratę uzyskać można przy 20% wpłacie własnej, 4-letnim okresie leasingu i wykupie końcowym 30%, a dodatkowo wpisując w uwagach do zamówienia kod Wahacz Free, widzowie kanału mogą mieć podstawione wybrane auto pod wskazany adres za darmo. Link do oferty wraz z kodem do skopiowania wrzuciłem w opisie filmu.
Decydując się na litrową benzynę w konie, otrzymuje się jednostkę napędową, która w mojej opinii większości osób powinna wystarczyć do codziennego użytkowania, zwłaszcza jeśli samochód głównie jeździć będzie po mieście. Katalogowo czas sprintu do 100 km na godzinę wynosi 11,8 sekundy i to daje pewien pogląd na to, że nie mamy tutaj do czynienia z jakąś rakietą, ale w codziennych sytuacjach, jeżdżąc bez jakichś ryzykownych manewrów, Kona według mnie daje radę. Wypada jedynie trzymać silnik na odpowiednich obrotach, bo okolice 2000, zwłaszcza na wyższych biegach, są wymagane, aby coś więcej się działo podczas przyspieszania. Przy okazji silnik lepiej się wtedy zachowuje pod kątem kultury pracy i zanika w nim niepożądany, burczący dźwięk, ale to dzieje się wcześniej od okolic 1800 obrotów. Silnik przy 90 km na godzinę na szóstce ma 2000 obrotów, a przy 120 km na godzinę 2800 obrotów, zatem nie trzeba bardzo redukować, aby osiągnąć dla niego odpowiednie warunki pracy. Generalnie odgłosy 1.0 TGDI nie zwracają na siebie za bardzo uwagi, bo silnik jak na takiego malucha o 3 cylindrach cechuje się dobrą kulturą pracy, jest też skutecznie wyciszony w kabinie i nieraz na słuch można go nawet pomylić z konstrukcjami 4-cylindrowymi. Manualna skrzynia biegów, która połączona jest z testowaną benzyną, ma 6 przełożeń i dźwignię do ich zmiany o bardzo fajnym kształcie, kojarzącym się z usportowionymi odmianami N i chociaż testowana Kona ogólnie ze sportem nic wspólnego nie ma, to jej skrzynia ma w sobie trochę bardziej wyczynowego ducha za sprawą przyjemnej sprężystości, z jaką wbijane są biegi. Mamy też odpowiednią precyzję działania, więc jest to konstrukcja naprawdę udana. Jeżdżąc ciągle w mieście kusiłby mnie automat, ale przy planowanym użytkowaniu w bardziej płynnych pod kątem ruchu scenariuszach nie dopłacałbym do automatycznej skrzyni, chyba że kosztowałaby ona na przykład w jakiejś promocji do 4-5 tysięcy złotych ekstra zamiast domyślnych 10 tysięcy. Sprzęgło w Konie pracuje trochę specyficznie, bo mamy w nim sporą sprężystość jak na dzisiejsze czasy, ale nie jest ona taka, aby męczyła nogę, no i też dzięki temu oraz dzięki rozsądnej czułości pedału gazu bardzo łatwo rusza się tym autem bez szarpania, ani wycia silnikiem, więc dla mnie jest to cecha, a może nawet trochę zaleta testowanego modelu, to jak działa w nim sprzęgło. 1.0 TGDI, gdy jeździłem po Warszawie, zużywało mi średnio 6,5-7 litrów benzyny na 100 km. Na zwykłych drogach poza miastem wskazania te oscylowały wokół 5-5,5 litra. Na drogach szybkiego ruchu przy z grubsza 120 km na godzinę na liczniku komputer pokładowy pokazywał 6,5 litra, a przy prędkościach autostradowych 7,5-8 litrów. Podróżując szybciej, do około 120 km na godzinę wyciszenie jest naprawdę solidne. Powyżej tej prędkości zauważalnie bardziej pojawiają się dźwięki od podmuchów powietrza, ale wciąż nie jest źle. Jeśli chodzi o właściwości jezdne, to Kona jest typowym przedstawicielem aut dopracowanych pod tym kątem, ale też takich, które mają raczej dowieść do celu i tyle. Układ kierowniczy stawia wyczuwalny opór i to zaliczam do jego plusów. Ma on też odpowiednie wygładzenie reakcji, więc pewność prowadzenia i wyczucie auta jest tutaj bez zarzutu. Zawieszenie w testowanym Hyundai'u jest dosyć miękkie, a w radzeniu sobie z nierównościami pomagają też grube opony. Kona nie jest modelem typowo nastawionym na komfort, ale jak na takiego małego crossovera jest dobrze zbalansowana pod kątem wygody i stylu prowadzenia i w tym obszarze mamy kontynuację tego, co spotkać można było w pierwszej generacji. Pod kątem wykonania w Konie dominują twarde tworzywa na desce rozdzielczej. Materiał ma bardzo przyjemną fakturę i dobrze się prezentuje. Na drzwiach jest już gorzej, tam jest bardziej standardowo, plastikowo i trochę tandetnie, więc jakieś lepsze, miękkie tworzywo by tutaj nie zaszkodziło. Podłokietniki nie są jakieś bardzo miękkie, ale akceptowalnie w niższych częściach kokpitu. Te twarde materiały nie zwracają na siebie za bardzo uwagi, mają taką umiarkowaną jakość. Podoba mi się fakt, że nie ma tutaj fortepianowej czerni, a ten srebrny materiał bardzo fajnie się prezentuje, trochę rozjaśnia ten ogólnie ciemny kokpit, mógł być on trochę jaśniejszy, nawet jakieś dodatkowe kolorowe wstawki by się przydały. Drobne elementy bardzo dobrze działają, też estetycznie zostały wykonane. Spasowanie, żadnych trzasków na desce rozdzielczej czy drzwiach nie słyszałem, więc ogólnie jakościowo samochód trzyma solidny poziom, nie wyróżnia się ani na plus, ani na minus. Niepożądane dźwięki wydawał za to fotel kierowcy na niektórych zakrętach. Nie potrafię tego odtworzyć na postoju. Fotel pasażera już takich problemów nie miał, więc zakładam, że jest to po prostu jednostkowa jakaś przypadłość egzemplarza testowego. Jeśli chodzi o same fotele, to są one jak na auto tego typu naprawdę solidnie wyprofilowane i też nie narzekałem na nie nawet przy dłuższej jeździe.
Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego jest wysoki, moim zdaniem niepotrzebnie aż tak bardzo, ale jest też obły, lekki i cienki, więc nie jest ogólnie źle. Pod kątem wykonania mamy tutaj plastik srebrny, który łapie różne zarysowania, jest średniej jakości. Też są czarne przyciski, które układają się w logo Hyundai'a, co jest pomysłowym rozwiązaniem, ale też trochę dziwnym, biorąc pod uwagę, że Hyundai tego swojego logo aż tak bardzo nie eksponuje, chociażby patrząc na to, co znaleźć można na kierownicy. Frontowa szyba w testowanym Hyundaiu nie jest mocno pochylona. Mamy też tutaj krótkie podszybie oraz dobrze widoczną z perspektywy kierowcy maskę. Widoczność na boki jest bezproblemowa. Z tyłu poprzekątnej jest dodatkowa szybka. Słupek dzięki niej nie jest jakiś przesadnie duży, chociaż też do najmniejszych nie należy. Tylna szyba i dolna krawędź jest umiarkowanie wysoko poprowadzona. Kamery w systemie 360 stopni oferują dobrą jakość, nie może jakąś wybitną, ale jak na samochód na tej półce cenowej naprawdę robiącą pozytywne wrażenie. Mamy też tutaj różne widoki, czy to tylne, czy to można sobie eksponować nadkola. Jest też możliwość odpalenia widoku 360 stopni, gdyby ktoś chciał w ten sposób zobaczyć, co się dzieje wokół samochodu. Tak samo można sobie podczas jazdy do przodu zobaczyć, co się dzieje przed autem, więc bardzo przydatne, funkcjonalne rozwiązanie. Podoba mi się też sposób prezentacji przeszkód przez czujniki parkowania. Takie precyzyjne wskazania bardziej spotyka się w samochodach segmentu premium, a nie w takiej poczciwej konie. Kierownica w testowanym Hyundaiu przy niskich prędkościach pracuje dosyć lekko, ale jednak siła wspomagania jest tutaj zauważalnie słabsza niż w mniejszych modelach tego producenta, co pokazuje, że Kona stawiana jest jednak w gronie aut o bardziej uniwersalnym przeznaczeniu. Wciąż jednak testówką bez problemów można w mieście manewrować, w czym pomaga też standardowy jak na samochód tych gabarytów promień skrętu i ogólnie jest to auto neutralne w terenie zabudowanym, przy czym sporo spokoju ducha zapewniają kamery, więc powtórzę się, że pakiet Tech zdecydowanie warto tutaj domówić. Wraz z pakietem Design w wersji Executive, a także w wyższych w standardzie pojawia się dekoracyjne oświetlenie wnętrza. Podświetlone są kieszenie w drzwiach, a także półka na tunelu środkowym. Można sobie modyfikować kolorystykę albo spośród kilku barw przygotowanych przez producenta, albo korzystając z koła kolorów, aby bardziej precyzyjnie sobie to wszystko dostroić. Przyciski przełączniki są już niezmiennie podświetlone na kolor niebieski, ale taki jasny niebieski, więc pod kątem czytelności jest to rozwiązanie ok. No i też moim zdaniem przyjemnie się ono prezentuje. Pod kątem kompletności oświetlenia nie ma tutaj żadnych braków. Pakiet Design w Executive wymagany jest też, aby w przedniej części nadwozia znalazły się projekcyjne światła LED, które znajdują się pod poziomą listwą, która zdecydowanie zwraca tutaj najwięcej uwagi i przez którą samochód od frontu wygląda specyficznie i też moim zdaniem dziwnie. W kierunkowskazach w bocznych lusterkach mamy już standardowo wyglądające diody. Z tyłu zastosowano spójne z przodem rozwiązanie, czy to pod kątem świateł, a właściwie światła pozycyjnego, czy też kształtu kierunkowskazów i ogólnie Kona wyróżnia się swoim oświetleniem. Od indywidualnych preferencji zależy ocena świateł, bo nie są one neutralnie zaprojektowane. Dla mnie tył jest ok, pasek z przodu już mniej. Jednoznacznie negatywnie oceniam brak LEDów w podświetleniu tablicy rejestracyjnej. Warto jeszcze dodać, że środkowa część przedniego paska podczas jazdy w dzień znika, więc samochód wygląda bardziej standardowo, a całość pali się z kolei, gdy podróżuje się w ciemnościach. Projekt świateł Kony sprawia, że trudno jest pomylić ją z czymś innym na ulicy, za to pod kątem sposobu działania dostajemy tutaj standardowe, statyczne rozwiązanie bez żadnych funkcji adaptacyjnych dostępnych nawet jako opcja. Obecny w prezentowanym egzemplarzu wariant LEDów z soczewkami gwarantuje jednak dobrą precyzję poziomą odcinania strefy jasnej od ciemnej, a także dużą moc świecenia, która robi wrażenie zwłaszcza po odpaleniu drogowych. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki duży zapas wolnej przestrzeni. Nad głową jest gorzej, ale wciąż bezkontaktowo, ponieważ nawet przy wyprostowanej postawie od podsufitki dzieli mnie minimalny margines. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w umiarkowanym stopniu wystający. Na tylnej kanapie znaleźć można rozkładany podłokietnik. Ma ona też co prawda delikatną, ale zawsze regulację kąta pochylenia oparcia. Bagażnik Kony ma 466 litrów pojemności, dostajemy w nim bardzo niski próg załadunkowy, dużych rozmiarów otwór, a także regularne kształty.
Po bokach mamy haczyki na jakieś torby, są też niewielkie kieszenie w nadkolach. Podłoga może być w dwóch położeniach pod kątem wysokości, ja prezentuję w tym wyższym i pod nią jest jeszcze trochę przestrzeni na, jak widać, różne rzeczy. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to 1300 litrów, przy półce bagażnika w wyższym położeniu dostaje się płaską podłogę. Podsumowując, nowy Hyundai Kona może nie każdemu przypaść do gustu z wyglądu i mnie na przykład poprzednik podobał się bardziej, ale patrząc zdroworozsądkowo dostajemy tutaj poprawioną i bardzo udaną konstrukcję, w której trudno jest mi wskazać jakieś słabe strony. Testowana konfiguracja jest też moim zdaniem optymalna i gdybym kupował ten model, to wziąłbym taką dla siebie, bo wszystko co potrzebne z wyposażenia na pokładzie jest, a litrowy silnik daje sobie wystarczająco radę i w mieście, i w trasie. I to wszystko, co przygotowałem o nowej Konie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że i test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlist polskiej ofercie. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!